sharing ko pa man ha kung durong kalaksi ang karma. Nawada na kung 5,000 kinabuasan may adaliwat baga bumulig ha akon pat 5 ini grocery ta ini 2,000 kas igahatag tangat tutong kaganak na April. So 2,873 man aton napalit yan na. Ito na rin mga kontak mga classmates. Adi, iya. Medyo nira kuan pero itay kayo ang sukli amin ni so 2,126 ini ha 2,126 tay kapit taubos ni mo amo na hinig kuan ha igkukan mo na man madali lahiya ipakita liwat kung ano mga pinanmalit ngan copyright hiya inabutin 2,873 tay oo salamat ay yung katarap mo gyapon otro salamat gyapon han otro nga siya hini nga blessings. Salamat kita April. God bless us all. Moton nga nagpasalamat ako nga may gihapon bumulig hapon para iniya na ang 5,000 aadi no. Ay. Good afternoon. Badoy. Today is March 14, 2025. Time check. Alas 3 na kita, 5 minutes before 3. Today is Friday. Second Friday of the month of March. Una-una nga taan baga may dataan baga guti baga gusto ko lang magpagawa si takon na kaburuton. Una-una nga daan hadton mga sangkay naton nga baga hasta na nagdududa ko kay dudahagod talaga tat pamusturan ton kabahin 5,000 nga nadagdag nahulog sangkay wari ko tong pakawara kumbaga masaring ka nga drama la kung masaring ka nga baga style kung masaring ka kung ano man at tinuod, posible na nga ni ito naglipay na nakatara. Posible na nga ni ito nahubog na uskadali. Yan, kumbaga pananglitan man marupay ang nakapurot, nakabulig adto gihapon na era. Ako diri ko itong tinuyo nga nawara, diri itong tinuyo, diri itong pastilan ginoo ko, diri lang rumamay. Ipaglilirong hingkwarta nga diri imo budoy. Ikaw kung naawa katak binubuhat, ikaw kung nabibido katak binubuhat, ikaw kung nangangalas ka, hita akong binubuhat nga amoy ni baga pagbulig hiton aton igkasi, siguraduha lang nga rikurikuhang ka nagyap kaya ko hambug-hambugan ako samtang diri pakriko pero kahit pa paano bisan lasugad lain ni Antonio may daghap na lilipay haton nga mga igkasi nga nakakatagamtam pinaagi hiton mga sponsor iton diri ton tikang gipaakon maka mauruundang hatinuod hadto pa magsiring na ako mauruundang ini nga akon baga pamumulig kay una-una nga tanan diri ton tikang haak tikang iton la iba nga mga may ada nga nagsishare nga gimpapaagi aton diri la rumamay 5,000 nga mawawara nga akong papakawaraon kay kung pananglitan man nawara iton do you think masaring la ako sangkay do you think masaring la ako nga quits na ako pareho mo ayaw ako igtanding haim kay kung pananglitan sugad man hadto nga nawara magbibiling akong paagi nga maibalik iton kay makarawod to nan sponsor budoy ngan makarawod nga to kanda tatay April nganda kanani Rosana labi na kan April kumbaga masaring liwat ako nga nawara waray na. So ano man nalat mabukan akon mayayakan bisan nga nit bisan asaypat saypa bisan nga ninin nga akong binubuhat
may daniyo na yayakan haak. Oo. Salit, magdiano pa, nakaplano na ako. Member, ambuton maarang kamot card. Oo, aditong didiabuntay. Member akiton, saver ako. So, pwede ako makagloan dito. So, do you think kung baga panaglitan man tinuyuan ko, tapos maglulun ako, tapos amo lang ako, maghihinulog ako kada Lunes? Tag sa 150. May impas ato pat September. Kuno na daw ito niya sakripisyo. Sige daw. Ayaw ka mo pag-judge. Mga judgmental man ka mga. Sigurado lang nakakabulig hep ka mo. Nakakakuwang hep ka mo tag sa diri kit iyo laging babantayan tak mga sayop. Ano, perfecto good ka mo. Ayaw. Makabibido. Sorry ha, birnis yan itak outfit pagod naka nasarino, pero sa bagay kabisan nga ni naton manunubos durot pakaraot iba malain pamatiyon nga masayin ka mga klaton gim pakawara nag-arasungsong kung ano man nga yung mga panunaw na hunak podoy bislain sugad kompleto itong permi nga nadangat ha kung kompleto itong permi yung papadangat ha ako, yung papakadto. Pero maminti itong waray pak itong magpalya. Itong mga sponsor nga kung paper at ira yung papa kuan, yung papa hatag. Kompleto itong kay numero 1 siya hanak maguguba dito itong kuan. Mga sponsor, ano ba kamo? Sobra man ngayon baga pag talong pigos. Oo. Baga diri maupay kay maupay man kun na. Iyo binubuhat gihapon in nakakalabaw at binubuhat ako diri ko itong gimpapagmalaki, di ko itong gimpaparaya or di ko itong ginahambog nga nakakabulig kita. Kaya diri itong tikang haak nga itong iba gihapon nga baga naasa, baga na nangarog gihapon hin na tambulig, hinabang, pasaylo ako kung di na kayo nakakatambong kay ito nga tanong nga pinanatag diri tikang haak diri nga ito nga baga nanguwag gihapon tak masisaring la siguro diri ka mo nagkikita det akon kuan ita akon himang round ta akong vlog ita akong content diri niyo daging tatapos igulada ka mo nakita isang kiton nyo may daging tagan pangaro kita diri laro mami pag pinangaro kay wari daton nira wari naton tong pinatago kaya ko nakakagiyakan na kinin sugad kay maulol ko hadughan pasalamat na lako ng may da kakulop inin naluoy adto siguro nga diri siguro naluoy good kay badaw 5,000 dili na rumamay katapos kumbaga nakasabot man kamo nga tikang adto ha kon nga nawara tapos igiignom laniyo ngan masiring kamo waray karag uli bahala ka ada kay sering ko pamanha kung durong kalaksi ang karma malaksi-laksi ang good nga durong karma mamay kala ito nabuwasan la nawada na kung 5,000 kinabuwasan may adaliwat baga bumulig haakon bumulig lot haakon nga ikaw ay napagkuan ay nabaga pagturaw aadi may dakuhay mo igkukuan di ka na magproblema hiton nga 5,000 so matataparan ta na ito niya na adi ito na akon adi niya ginhatag adi ito kumbaga kuan diskumpyado ka mo ihapunta ihapunta ini yung baga diskumpyado bay sumiring ka mo sus kulangan ni Antonio sa 2, 3, 4, 5 ini grocery ta ini itong 300 maram nakmadaan ko ng tibubutong ini nga 2,000 kas igahatag tangat tutong kaganak na April ini nga 300 grocery ta itong
kuan di da mapalit kita ira. Mapalit kita ira butane nga panluto. Baga maurundang gadudug usahay kay pastiran ka mga baga mga sirim pa mga wanon. Okay, sirim pa Diyos na lat magbalo pastilan. Oo, hala amo lang to ha. Pasaylok nga daan nga mga nahaluwas kay diri lang rumamay pastilan na. Diri lang rumamay badaw pagpagawarat korta. Sirim pa diri ha akon. Diri to na akon kung kampidro kung mahilig ka mannagaw ayo iton ayaw. Okay amo la ha. Punta dili isog kita kung tali baga ko lang pero dipin na mga sugadat maghumot ka kasing tala so 2,873 aman aton napalit yan na agi daw oo may dangayan ko no badaw naman nga camera sugad tanga di. Okay, baga nakasabot kita no nga may adak ko no mga parent liwat ano nga baga nakasabutan kahimtang talon ni April nga adi ko no yan haira. Ano daw bang kita naman magkadadagdagan totoo dulor. Oy mo pa nga agam ano kulop ngayon kung kadi anay kita mangaro kita. Pida mo tao nga diayra namamas ko ada ang nalagda mo tao ay iyo pasay lua Wah! ay Sorry, kay ginagtan ko pa kasi. oo sige lang Sorry guys. sorry guys oy mo pa nga kulop ay iyo namamatron patron man niya di. Thank you. Pare kami mag-aarog pa. Kunaga pa may bagong nakaligo. Ay, kulo pa rin padbakbit ko pala. Wala pa diwat. Ay, ang bugas ko na nalakay. Ang bago na ulo. Sana mo tumira tayo mga kwantak mga classmates. Adi. Arisyo, thank you sa iyo. Gihap. God bless us all, Lord. Baba niya broblig na lang. Oo, lagi. Libot ti kali ka sa grupo magbubut. Kadi kulot adi didi. Tayo. May dinira. Kuan. Ha? Oo, ang kikitaan. Say hi friends. Ayos. Hi friends. Hi friends. Pero thank you ayo. Oh. Ano Anton gihapit nga ron? Anton. Uy, angay. Uy, good. Uy, na-bless daw. Pero. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Sweet dreams. Bye na ito na yung Okay, sige. Thank you, ate. Salamat kayo. Thank you so much. God bless you. Bye, baby. Bye-bye, mga baby. Totoo. Nagsunod ka lang na amon. Good night. Thank you. Bye-bye. Thank you. Oo. Bye-bye, ate. Mananamon po na ipapadala na lang niya. Okay, sige. Okay, sige. Thank you. Oh, pastilan ano. See you on Monday, guys. In worth 2,000 out 2,800 something 887 ba. So bali niya lang sukli amin ni 2,100
aklay naging kinumuan tikang kanina kay bakit madagdag na liwat. Liwat, tawaran. Tutuyaw na lot kita hinin, oo. So 2,126 ini. Ha? 2,126 tay. Oh, kapte. Salamat. Oo. Iyo. Ha? Tapos may dako tong didaan ay papakiigkukuan ko. Mara ka mo gumamit hit butane. Diri. Oh, mapatot din nila. Mapatot na lang kami. Aw maaram. Aw sige. Ano, ha? Tapos susugad para hiya mabrihan man ubos nim nga di. Ay, go, boss. Kaubos ni mo amo na kuan ha igkukan mo na. Man, madali lahiya. Mga nga, yun na. Tapos kung baga iyop kanang lan kung di rin nyo gagamiton para di rin maghinungaw, madiliwat. Madali lang ito tayo pagsulod ha. Amo lang ito niya. Basta kayo ng lan ito niya tinin man. Pak. Oo. Kaya mo yun niya ito niyalak. So baga pagsulod ni mo, susugad la man. Tapos okay na ito. Tapos sugad. Tapos pwede mo niya mabrihan. Man. Okay. Oo. Pa inihiya baga anihan yung presyo dito sulod na 89.95. So 89.95 ini pero didaha mga ligid-ligid may dan yung tag 30. 27 po. O tag 27 oo. Ayaw pero kasi nagdagan ng 500. 5,000. O di papakita ta resibo kay man. So bali inabutin 2,873. Ha? So amo ton nga ang sukli 126.25 nga inabutin 2,100 126. Oo. Bugas, asukar. Oo. Adin importante nagkuha na kung mga ano pa yun, tinin nga gatas para bata ano. May dagdag di Milo. Oh, tapo amo ito mga kuha na di mga noodles, ading kape. Oh, man damo na palit nga noodles kay baga importante di Milo ano. Bigaw ka makaon na. May Milo. Amo ini ha, may kape. Amo inin. Baga wala ka diri gudak na kuan talaga hiton. Kuan magic sarap. Ano? So amo ito na no, April hala. Ani. April pagpasalamat ani kita tay, oo. Salamat. Ay yung katarap. Dako ga salamat ga kuasa Ginoo. Baga bulig. Ikaw na yung Rosana. Mo gyapon otro. Salamat gyapon han otro nga siya ini nga blessings. Parihan beauty inda ko gyapon ito nga bulan. Oo. April, ikaw ano ti masisering hadto kan Moana ini tigran ini kan Moana. Inin sorry lahay yo ako baga kanina baga may dakugad kanina baga gipinan gin pagawas gihapon kay siyempre adto nga nawara diri ko adto tinuyo. Kung hino man adto nakapurot unta naglipay anto unta waray ni reg ininom kay hiya ko mabilis madali ang karma haak. Pero ang bumalik ha akon good karma. Oo kay ano nakuanan tadayon na naka may daha akon liwat baga naluoy baga para liwat maibalik ang 5,000 kaya ko liwat lunis unta malon ako ha card para ano para makabalik ang kwarta kay diri kiton karigsig nga bakay kay nawara papakawaraong tana diri pwede iton so sana ano sirin panim ni tatay kakulop unta warig ininom kay kun hakon madali ang karma pastilan kumbaga masering nga bahala na la itatong iguling nga kwarta katuyo man la ada kay bahala na lagi hapon it Ginoo o lipay today iyak later oo ha oo amo ito pasalamat gyud kita nimo yan aanin ito nakuang kanaan ang 5,000 ano pasalamat kita April God bless us all. Thank you. Thank you so much. Labi naghapon na niyo ko ano ni mga classmate ang mga kuang My classmates and parents, thank you very much. kay baga
nakakita ko kung ano yung sitwasyon ano. Kita ko na dira pagkapasyon. Sharing pa ano, it's better to give than to receive. Sharing pa hala, pag-value ka mo. May lover friends, may lover friends, Ha? classmates. O bagay ako nabi, tinuod tayo, ako matinuod nabi, dugod ako pastilan nga baga amo pat baga mabalik ba ako nga notisya nga sos ginkuan la ko nito niyo pakawara o di kaya ginhayukat ako agino pastilan diri la rumama 5,000 nga papakawaraon kaya no diri gatong pwede diri ko balik ha iyo waray na akon matapod gabaya kinin rumitira kung amo man di ba oh magano man kita kay di tanto tinuyo Ikaw wala kapiti ugtog. oh iya ko lagi pitugtugan Lagi paibo. salit ako amo ton nga nagpasalamat ako nga may da gihapon bumulig hakon para iniya na ang 5,000 aadi no oo tahala susuron tala na inin unta diri layana ano dunta diri layana unta diri layana ano oh but paano pa man pasalamat kita hini nga grasya nga nakarawat ano Ginoo. opo oo tahala adi masugadak nga di again pasaylo ako kung may da ako naluwas kanina pero ako nagpagawas good la ako kay diri la rumamay pastilan ito na ato na no pano yung pagbulig diri panguwat hintawo diri paglurong hintawo pastilan hiritira ka mo ito nga yung mga binubuhat kay dirit maupay bulig lugod oh walito baga makabibido pero ano pa man this has been your friend from another stars ako yung magpapabiling lagyap nga iubos na sangkay ako sangkay Tonyo good night sweet dreams mamwa chup chup okay thank you